Ezekiel a lian 31. Faro le a mite tuah. Zedekiah in a uk a kum 11 kum, a kha thumna a ni masa ni-in Topa in kei kiangah thu hong gen a, mihing ahi Ezekiel aw, Egypt kumpipa Faro le ama mite kiangah hih bangin gen in: Na lian mahmah uh a, kong tehpih theih ding kuamah om lo hi. A hiangte hoihin pha mahmah a, a kung sang mahmahin meilak a ban, Lebanon a a po tamtak tawh na kibang uh hi. A khangsak ding tui om a, leisung panin an a pia ding tui om hi. Tua sing a pona mun tui kawt a, gam sung sing khempeuh in zong tui a ngah uh hi. Limtakin tui ngah ahih manin singkung dang khempeuh sangin a sangzaw hi. A hiangte golhin sau mahmah hi. Vasa nam khempeuh in a hiang tungah bu tom uh a, ganhing nam khempeuh in a limnuai tasuahna-in a nei uh hi. Leitung minam khempeuh in zong a limnuai belhin a nei uh hi. Tua singkung hoih mahmah a, a kung sangin a hiang zau a, a zung in tui omna lei thukpi sungah ban hi. Pasian huanah a om tamtak hoihte tawh teh theih ding hi lo a, tak singkung in tua bang hiang hoih nei ngei lo a, hiangpa kung in zong tua bang hiang hoih nei ngei lo hi. Pasian huana singkungte zong tua zahin hoih ngei lo hi. A mel hoihin ka bawl a, a hiang ka zausak hi. Pasian huan sunga a po singkung khempeuhte enin ka bawl hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian keimah in hih bangin ka ci hi: Tua sing in meipi a bat dongin khangto a, ahi zongin a san semsemna tawh kizui-in kiphasak semsem hi. Tua ahih manin tua singkung ka deih nawn kei hi. Gamdang kumpi khat khut sungah ka pia ding a, ama thuak dingin a kilawm bangin tua kumpipa in a bawl ding hi. Thukhualna a nei lo gamdang mite in tua singkung phukin a nusiacip ding uh hi. Mual khempeuh le guam khempeuh ah a hiang kitante a kia ding uh hi. A lim a bel minam khempeuh in taisan ta ding uh hi. Vasate hong lengin tua singpuk tungah tuang ding uh a, gamsate in a hiangte tuancil ding uh hi. Tua ahih ciangin tu-a kipanin singkung khat bek bangzahin tui a ngah hangin tua zahin khangin a dawnin meipi banin sang zo ngei nawn lo ding hi. Misite omna leinuai khua a zuan ding a si thei mihingte mah bangin singkung khempeuh a si ding ahi ta hi. Topa Pasian in ka cihin ah, tua singkung in misite khua leinuai a zuat ciangin leinuai a tuite tumsakin ka thumsak ding hi. Gun tuite le lui tuite ka luangsak nawn kei ding a, Lebanon mual maikhingin gamlak sing khempeuh a keutum ding hi. Misite omna leinuai khua ah tua singkung ka khiatsuk ciangin a kiatna ging in minam khempeuh lokgawp ding hi. Tua singkung a kiat manin Eden singkung khempeuh le a hoih pen limtakin tui a ngah Lebanon singkungte khempeuh in zong leinuai ah nuamtuam na sa ding uh hi. Bang hang hiam cihleh a sisate a zuan dingin misite omna leinuai ah amah tawh a paikhawm ding uh hi. Ama limnuai a belte khempeuh minam dangte lakah kithehthang khin uh hi. Tua singkung pen Egypt kumpipa Faro le ama mite ahi hi. Eden huana singkungte nangawn tua zahin lianin hoih zo lo hi. Ahi zongin Eden huana singkungte mah bangin Pasian thu a ngaihsun lo, gal sunga a site omna a zuan dingin misite omna leinuai a manawh ta ahi hi. Topa Pasian in hih thu ka gen khin hi, hong ci hi.